Сәләмәтсезгез Искәндәрем. Хәлдәрегез нисек? Бездә кунак бар икән. Сәлам Әдилә. Сәлам. Қалай матур мәргендәр. Килешәме Ләйсән апай? Килешә, Әдилә туғаным. Бидәүсез кыз, япрақһыз ағас кеүек инде ул. Нишләп болай дисең, Ләйсән апай? Шулай булмай ни, Әдилә. Ағастар да япрак ярып, ям-яшел булып ултырганда бик матур булалар. Шулай бит? Кыздар да муенсак, алка, беләзек, йөзек тақалар, тагыла һылыурак, сибәррәк булып китәләр. Бына һиндә, Әдилә, муенсагыңды тиз генә тезеп бөтеп тақһаң, һиндә тагыла һылыурак булып китерһең әле. О, мына муенсак булганса әле. Әдилә, бир әле муенсагыңды. Бунанда һал әле. Хәзер без уны тиз генә тезеп тә куябыз. Бына, Әдилә, алтын сәстеке күк матур мәргенле булдың. Рәхмәт, Ләйсән апай. Алтын сәскәме о? Алтын сәсме? Әдилә әйләнеп ултыр әле. Ниһә муенсагыңды эләктерәйем? Алтын сәс ул бүген мин һөйләйсәк әкияттән бер кызыкай. Алтын сәс үзенең әхирәттәре менән акланга уйнарга сыга. Шунда яңлыш кына үзенең муенсагын үҙә һәм мәргендәре бөтә аклан буйлап һибелеп китә. Ләйсән апай, баштан башлап һөйләле. Кызыктырдыммы? Улайһа, Лияна, Надгөл, Камила, килегез бында якынрак. Әйдәгез бергәләшеп әкият иленә сәяхәт итәйек. Достар, һез дә уенсыктарыгызды ситкә алып куйыгыз да, безнең янга ипләбрәк ултырыгыз. Бүген мин һеҙгә алтын сәс дигән әкият һөйләйем. Борон заманда кап-кара урмандың кап уртаһында яшәгән бер һунарсы. Уның Үтәгөл исемле малайы булган ди. Малайга 2 яшь тулганда әсәһе үлеп киткән ди. Үтәгөл атаһы тәрбияһендә калган. Бына шулай аталы улы улар тагыла 15 ел кәкре-бөкре төтен сыгарып яшәгәндәр икән. Үтәгөл үзенең атаһы менән һунарга йөрергә яраткан ди. Шуның өчен дә бик шәп һунарсы булып үсеп буй еткергән икән. Бер вакыт Үтәгөл менән атаһы һунарга китәләр. Капыл ағас артынан бер аю килеп сыккан да Үтәгөлдән атаһына ташланган ди. Үтәгөл атаһына ярдәмгә килгәндә, аю атаһын арык кына ярәхәтләп өлгергән була. Шул ярәхәтләреннән терелә алмай, Үтәгөлдән атаһы вафат була. Үтәгөл тере етем кала. Бер аҙ вакыт үткәс, Үтәгөл күрше авылга эш эҙләп сығып китә. Бер яман гына байга ялсылыҡҡа инә. Байҙың бөтә йомоштарын үтәй, Үтәгөлдөң тамам хәле бөтә. Бер вакыт был бай бер сихырсынан алтын балыҡ тотоп уның итен ашаһаң, бөтә ҡоштарҙың, йәнлектәрҙең телен аңлайһың дигән хәбәр ишетә. Шундуҡ бай Үтәгөлдө янына саҡырып ала ла, бар әле, йылға буйынан миңә алтын балыҡ тотоп алып ҡайт. Үтәгөл йылға буйына килә. Бик оҙаҡ этләнгәндән һуң алтын балыҡ Үтәгөлдөң ауына эләгә. Үтәгөл тиҙ генә был алтын балыҡты эләктерә лә байға алып ҡайта. Бай ҡыуанып китә. Шундуҡ уны бешерергә ҡуша. Тик киҫәтеп ҡуя. Һин, Үтәгөл, был балыҡты ашап ҡуйма, ти. Үтәгөл балыҡты бешерергә алып кереп китә. Тоҙо етәме икән? Әҙ түгел, йә артыҡ булып ҡуймаһын дип, балыҡтың ҡойроғон ғына ашап ҡарарға уйлай. Балыҡ шул тикле тәмле була. Үтәгөл хатта үҙен-үҙе тыя алмайынса, балыҡты тулыһынса ашай башлай. Шул ваҡыт Үтәгөл янына бер себен осоп килә. Себен беҙҙең нимә тип һөйләшә әле ул? Әйе, без, Үтәгөл, без. Мин йыраҡтан күрәм, миңә лә ашат әле, мин йыраҡтан киләм, без. Evet. Шунан Үтәгөл себенде лә һыйлай. Себен Үтәгөлгә ҙур рәхмәттәр әйтеп, берәй кәрәгем тейһә саҡырырһың дип осоп китә.
Балықты ашап бөтәлә Үтәгөл. Шунан байга ябай балык бешерә. Балықты ашап беткәс, бай урманга барып, ләззәтләнеп, уйланып, коштар телен аңлап, тыңлап йөреп кайта имәле мин дип, ат ектерергә куша һәм урманга сыгып китә. Урманга килеп кергәс, бай нисек кенә тыңлап карамаһын, коштар телен аңламай икән. Шул вакыт был бай Үтәгөлдең алтын балык урынына ябай балык бешергәнен аңлап кала. Һәм нисек тә булһа бул Үтәгөлдән үз алырга була. Бик алыста бер батшаның бик матур, зифа буйлы Алтынсәс исемле кызыкайы була икән. Был бай Үтәгөлгә: "Теләһәң нимә эшлә, теләһәң нисек булһа ла, миңә шул Алтынсәсте алып кайт" ди. Үтәгөл юлга сыга. Китеп бара икән Үтәгөл, бер агас төбендә кырмыскаларның уяһының янганын күреп кала. Бuna шундый бахыр кырмыскалар сыр-сыу килеп, эй тегеләй, эй булай йөгерәләр икән. Нишләргә белмәйдәр, был янгынды һүндерә алмайҙар ди. Үтәгөл ошо кырмыскаларга ярдәмгә килә. Уларның янгынын һүндерә лә артабан китә. Китеп бара икән Үтәгөл, караһа, бер агас төбендә ике һайыҫҡан балаһы сырылдашып ята икән. Ярдәм һорайҙар ди. Улар уяларынан осоп төшкәндәр икән. Үтәгөл был ике һайыҫҡан балаһына ла ярдәм итә. Уларҙы кире ояһына илтеп һала. Һайыҫҡан балалары ла рәхмәт һүҙҙәре әйтәләр. Кәрәк саҡта саҡырырһың тиҙәр. Егет артабан китә. Китеп бара икән, бер йылға буйында ике балыҡсының әрләшкәнен күреп ҡала. Баҡһаң, улар алтын балыҡ тотҡандар да, шуның өсөн кемгә була тип һуғышып яталар икән. Был балыҡсыларға бик күп итеп аҡса бирә. Ошо алтын балыҡты алып, уны мәле Наҙгөл һиңә йылғаға төшөрөп ебәрә. Алтын балыҡ Үтәгөлгә рәхмәттәр әйтә. Һәм шулай уҡ: "Ярҙамым кәрәк булһа, саҡырырһың егет" дә йөҙөп китә. Бына шулай бик күп михнәттәр күреп, Үтәгөл теге батшаға барып итә. Батша Үтәгөлдең һүҙен тыңлағас, былай ди: "Егет, минең 3 шартым бар. Әгәр шул 3 шартымды ла үтәһәң, Алтынсәс һинеке. Ҡыҙыҡайҙы үҙең менән алып ҡайтып китһәң дә була" ди. Беренсе шартым шулай: Алтынсәс үҙенең әхирәттәре менән аҡланда уйнағанда, яңылыш ҡына мунсағын өҙгәйне. Һин шуны тап ди. Үтәгөл теге аҡланға килә. Шул ваҡ ҡына мәрйендәрҙе нисек табырмын инде дип ҡайғырып йөрөй Үтәгөл. Шул ваҡыт беҙҙең ҡырмыҫҡалар Үтәгөлгә ярҙамға килә. Тиҙ генә теге мәрйендәрҙе йыйып алалар да Үтәгөлгә бирәләр. Егет мәрйендәрҙе батшаға алып бара. Батша ғәжәпләнә һәм үҙенең икенсе шартын әйтә. Тыңла әле ти ул. Алтынсәс үҙенең әхирәттәре, дуҫтары менән кәмәлә йөрөгәндә, үҙенең алтын балдағын һыуға төшөрөп ебәрҙе. Беҙ эҙләнек таба алманыҡ. Һин шуны тап ди. Үтәгөл тамам аптырауға ҡала. Бына шундай бәләкәй генә балдаҡты һыу төбөнән нисек тапмаҡ кәрәк дип уйлай ул. Бына был балдаҡ Наҙгөлгә булһын, йәле. Рәхмәт. Шулай итеп Үтәгөл ҡайғырып торғанда, йылғанан кем йөҙөп килә, ҡыҙҙар? Балыҡ. Алтын балыҡ, дөрөҫ. Алтын балыҡ йөҙөп килә лә егеткә әйтә: "Егет, ҡайғырма, мин һиңә ярҙам итермен" ти. Һәм шул алтын балдаҡты алып килеп Үтәгөлгә тоттора. Үтәгөл ҡыуанып батша янына йүгерә. Батша тағы ла нығыраҡ аптырай. Шулай да үҙенең 3-нсе шартын да әйтә. "Һин, егет, миңә йән терелтә торған шифалы һыу табып алып ҡайт әле" ти. Үтәгөл тағы ла нығыраҡ аптырай. Ул йән терелтә торған шифалы һыуҙы ҡайҙан табайым инде мин дип уйлай. Шулай ҡайғыра атлап китеп бара торғас, Үтәгөл бер ҡара урманға барып керә.
Шул вакыт теге баягы һайыскан балалары Үтәгыл янына осып килеп иткәндәр дә: "Егет, без һиңа ярдәм итәбез" дигәндәр. Шуннан 7 диңгез аръягыннан шифалы һауды алып кайтып, Үтәгылга биргәндәр. Үтәгыл был һауды батшага биргән. "Инде Үтәгыл һиңа иң адакынсы шартым бар" дигән. "Бына һинең алдыңда 12 бер төрле кызыкай басып тора, бер төрле киенгән" диләр. "Шуларның арасыннан алтын сәсте тапһаң, кызыкай һинеке" дигән. Үтәгыл нисек табайым икән дип уйлап торганда, теге себен эргәһенә усып килгән. Был себен ярдәмендә Үтәгыл алтын сәсте таба. Шуннан алтын сәс менән Үтәгыл батша менән хушлашып кайтып китәләр. Бай алтын сәс менән Үтәгыл кайткас, "Бик озак йөрөнең әле һин" дип Үтәгылга камсы угырга кушкан. Бына шулай Үтәгылды камсылайдар да бер һарайга керетеп ябып та куялар. Ә юлда кайтып килгәндә, алтын сәс Үтәгылды яратып өлгергән була. Шуга байдан Үтәгыл янына берде генә кереп сыгайым инде дип рөхсәт сорый. Алтын сәс Үтәгыл янына керәлә, теге шифалы һауды бер генә бөркеп ебәрһә, шундук Үтәгылдың бөтә яралары ла терелә икән. Бына шуннан һуң алтын сәс менән Үтәгыл икәүләшеп, етәкләшеп, был һарайдан килеп сыккандар. Буны күргән бай гарлыгыннан ни эшләргә белмәгән. Шундук бөтә байлыгын йыерга кушкан да 7 диңгез аръягына яшәргә күсеп киткән ди. Бына шул көндән алып алтын сәс менән Үтәгыл бергә рәхәтләнеп, күңелле яшәйдәр икән ди. Кыздар, һезгә әкият охшанымы? Әйе. Бик фәһемле, матур әкият. Шулай бит? Бына шулай изгелек бер вакытта ла ердә ятып калмай ул. Ана бит Үтәгыл балыкка, кырмыскаларга, һайыскан балаларына себенгә ярдәм иткәйне. Үзенә иң кәрәк мәлдә улар да ярдәмгә килде. Шулай бит? Әйе. Кыздар, һез дә изгелекле, ярдәмсыл булып үсегез, яраймы? Һезнең башкарган эшләрегезгә ата-әсәйдәрегез, тугандарыгыз гына түгел, бөтәһе лә хокланырлык булһын. Ә бүгенгә әкият тамам. Һаулый сәнәпай. Һау булыгыз үскәндәрем. Йөгрегез әйдә, йөгрегез. Осрашканга тиклем, дуслар,